Wakire vya mwanzo murigiriro Gatembe TV aseri tukeriga riala misi gosirituko orietichikane karibu sana ime ya Gatembe irinde tinyara gusanga asinjira ere iyobwamo okigima asomurobero yoga bwetwani ya Gatembe nekero turache kumurikira amange togusanga naye asinjira yabene kwetera ase mitandao yetu ya kijamii chinsemo cha YouTube na boigo Facebook ase oratonyore gose orasangene nto una Gatembe TV omuncho murigiriria ekero turachukurigira gose kumurikira amangana nabono siasa ekero unabono chiserikali chichi county chigendete guchengera oko baroro gose bagenderete negikaro kyabo gya kianda elio kurigiriria nararia berire kawo korekana kesamangana a devolution gosamangana ugatuzi achaka igakiro bokoreri bwarwete serikali na gocha serikali ya county kero bagendete kurigirira na mbitambo kiruki biri banyarire gose neki banyarire goskari ekirigikale kikigenderete ase county ri ya Homa Bay igo mancho murigiriria siasa ne nyinge na namunakiro tukumurikira chinga kichiga ekero bono obuchori bori obokoboke gose bumanyekanete buna by elections bono oborache gokorekana gose bochokorekana mutinyu ikome enarimo bono nabange bagendete kuyarigania ase amatukaya korende ase elitukeriga ria rero ntochie kumurikira gose ikoraga chinsa ibere chamambio ntochie kumurikira amangana yobonchoreria obwa mitumba gose okone wa wechanga cha mitumba aiga asense yetu ya Kenya kubwa muno aiga ase orubongo orwaguse igonye gosigete amangana yechiro ukuriga amangana yobonchore gose amangana yobone changa litkoria leto gose kigera ikoraga chinsa ibere ayunara arachikoba ayabene korende karibu sana asenchira ayabene nchenkoro kwa Matilda Obaigwa havila akariri kwane kya kwanyole chibichane ryogi asenchira engekerano Sayonsi ekero ongo chaka nekionga obamenye bekinyoro gyacha burutiyo yugotoka ime ya Marani ime ya bunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii nigobono bare no mugoko kubwatekana negekore asomutakano yomo we miaka 55 kwagachirwa enyumba oyo abeire goso yo bereka gutwerwa ase amatuko amagigo sasegeka egetambe umusamari umuyo manyakanite buna Richard Okari oyo nyarete kwane kyabuna onyarire komwa obomenyo nigo obono nandanyarete gutebana chikwane kyabuna onyorire obowenia bwabwene aiga nigagocha mutuka atatuka magiga igetasene kyagetembe kumurikira obogima obomongeno oyo buna umurikito Daniel Ontiri autumanya ase orovotioro namatuko hatatoka aitire kurugetaseni kya Gatembe kimurikira asoroboti rwabene uro rwakorwa eikiga igoro yobogima bumutakano iga w'imyaka 55 koromarani ase county ya Kisii yulenge kolera kobolia gokonywa tenena twana goite nyomba no mwisi kinarangi no mwana uria twana twararese kone nyombe tarweti ese ribati twatenena kuwatikana nayo omongino yiga nigolitukolia rero anyora obuya nanare nekyakogokera kuwatikana no kwagachirwa enyombenya n'umusamali muya omonchuria no mwanasiasa Moske Richard Okari kurwa sensemo ya Marani iyo litukolia rero yalinge kobekwa mabati nakomwa igetambokero abamenyi bensemiyiga bagokera tetotangene community ya Nyagatanyi tuli no mogoko monene asengencho yo mongino yo atwarire mechando yo korara nyomba buna monyero chere gochiaria ya bwate chinda chinyinge tare korara buya akarwara magoro tare konyara gutacha lakini rero igotoro no mogoko monike ari nyomba nagenderete korosiwa na inde yarorega ngo mongino yo nere Nyasaye omokonyire ikiagera na anyoro musamario muya akanyara gutena monere bono nakekora muri nyombe ya tenire ya kuri nyombe nya tegetakotaba mbuya mono sana Richard Okali asenge njugo twara mabera oyo mamo minto okonyiruga nigonyi gwito mogoko monene asenge njo egegasi akorekanira ni yo gukumia bateba ukugania nkoraroro kugusira abantu bale namaganio au na mono chinga kichiga abantu abange bagenderete gwetera emechando mamo amenyeiro bokomu buiserwa akogoterwa gosaberera amenyerete usoko nyore kiria nyore na kiki no burire buna bwa muchandire sana magaga yugo chakigwa kwagachwa kwenyombe umongina kwamboka kubwatikana n'ichinda chinyingi chiyo chialenga somobero ye konye chianyura manyinga mange nigo amenyekigwa sinyagitari elio gusibigwa
kuringorigwa na kubwenigwa amarwirende ayo boigo aratoka somobero ye kubwatakana ni miaka yae ni chinga kecho boigo baireneria mbuye muno boigo gocha segeta seni kyagetembe asoko baso mostari obusio gosiro mogusi omongina kagocha kurunya gitari igagocha so nyombenya aigubuya nkurubutherigeta seni kyagetembe kuruiga se county ya Kisii litrene ngurko Daniel Untiri Mwanjo murigereria gutigana nayo abamenye vechinsemo chianyatieko iyo gutuka ime ya Kitutu Chache no Kitutu Chache South nigo bono banyare kuborirwa gose abarayi bonsi bali ase chavisi nigo banyare kuborirwa banyare kwene kyabuna bakorire emirimo bagukona ase gikareke mu gyakorekane te ase chinsemo chianyatieko mugaso bweli tukorigoro nigo omosike Andrew Mauvi boigo oyo obeire gako tumeka goseka gutumeka imitandao aboririe abantu banyare ko bagutumeka imitandao yabo obuya anamono ase okwanyorera chigasi okorigia gose okorigia amabaga ase chavisi omurikito ngo dipo nasanya no robotioro abarai aho nigo bono baboriwe goikirania magenderero ase binyoro gochia sabana inchi wanchiria konde gotayo anene buna bariete chira chingaki ichie kampeni ukwana ime ya nyatieko iyo toke bunge ya Kitutu Chache South nigo oyo ligetie kerogo kyo bunge chinsemecho Dr. Andrew Mauvi atebirenga goika abana inchi basaba magenderero kurwa asabarai demand for service yani amubona ko shurutisha abantu babeteri babaretere service ya ino amagenderero ino abaikere keka ne right ya ino wakana mureba anga sentere ya mogosiyende kunoko boro mugati chizo cha mambia wakana de bango tayari ikonto kane tikone orama generaria bona gasiasa ya one time two time tega to kone kene gionsi ase miake tigatebere bunge ke kuhunwa February 2027 bilorio autoko manyambichi na mbivu komentana yuni gobono aboli abarahi gotumeka social media gose emitandao ase ncherengija elio koikera abantu bonsi abarahi barase birogo babwate bagari okwenda parliament babwate platform parliament social media tagiero bagotumia na beko ira ujumbe batie ko ira saba na inchi wrong platform abarahi babona to bakoibo mangana adia from the president to the deputy back legislature yons barua sobai karanse judiciary ne chinde maagana kwa social media na yoko na gukwana sana abantu ekirenga kyabarai anena sokurwanirira komoni mwananchi no kubika emirobero yabo bosio nabo igomokia boko barwanirira buna bagenderete kwirwanirira chinga kibarase bunge gosase senate igari ababunge karachibes cyabo cyaterene gose omonto go balance bitabu bie chibes salary and remuneration commission karaba tebere ngango na chabari chibes amaina wajumbe guswala gendo ke serikali kirage ndere onye mangana batara kagendo ke tarashughulikira aya bana inchirende igo a platform where national assembly gari gose senate no abarai bago canvas no bago kwanera mangana ya kuraiga ewodi ya nyatieko bunge ya Kitutu Chache South iliane ndipon asanya Mwancho murigereria abamenyi be wodi ya Masige East kurwa chisa location cha Masisi omokonge turwa anaboigo kyobegi nigo bono banyarite gusangirikana ritkorigoro na kwegwa ebimeri bya has avocado umuroberi uyo nigo bono ogendete kurawo so umuroberi uyo kurawa ne serikali nene amo neriye county erigokina oborendi akose gukina na boigo kwene kebuna endagira nesaine aiga ase orugongo orwagusi murikeito Gilbert Kobi na Mangia Sorovotioro
abamenyi abo nigo basemi gweso ya asoburimi wechi avocado chiria chia hash aseng'encho nakio chiarorekanire gokoria buya ase chiro yanka neria echinse cheisiko korengana nabo nigo bagwa kambi yago chiase serikali twabere no mogokorero asokoretero chimbeu chia hash avocado ase tuachiro chiunguru ase tuoje kio bigo umugabano itumbi yemona asokoroberie meroberie yigayons no toaje hash avocado egokera naintu konyento chiganitie tuchinyore egerejo chigotokora egokera ukwama kwabo kore bwango naende echikwama chinyinge omurubiri oyo igo nigoragwa ne serikali nene gwetera ase wizara y'oburimi gusira abananchi gukinia okonyora kwabo nabo igo gutwara endagira egere chinyara gotoa matunda nabo okonyora kuruga ase avocado jiga twanyare koba togosomia abana gwetera ase chiro chio mbia mono omugabana oito mbia mono omwesi oito Michael Mutume mbia mono ase bali bonse mwabwateranire ase gotoretera ebintu biga ase location yaito ayonsi nigo akwa buronge na gwikirana gwetera ase okubwatana kwa bakonyi babagambi kurwa ase ensemo ya sublocation ya Turwa Masisi Kiobegi na Omokonge namo nabande abagambi nigo batebire mbuya guki ase serikali nene ase okonyura abananchi ba kawaida ase birengo byokubayi meribinga bunebiga eri banyako bagwetenera kero bakora uburimi bwabo atorega Kionyo for distribution ya avocado ikiza project ya national government to ensure that abananchi basimikire avocado egera tonyare kutwara food security asense yaito iyi project iyo yareta twenga kiga yembura egera nalikira simeku nikikoma para kusitanza abantu basimeke yembura egera kinyare kubwata abantu banyito banyore ndagira ikirenga ya serikali eri nene ne ye county no gutwara abananchi babwate ndagira boikiranu ase ogokora uburimi ao egento tukoseme tokwa abantu abayiga bakirende buyamba kisimeka ase chiombe chigo kisalia bakisimeka ase mugondo buya ne avocado jiga bamekishwa bakitugire kibe kinene egere ni future kikoro results investment ya serikali ya national government ya kolire bujasaba nanchi kurboteria Gatembe TV kurwa ase ensemo ya Kionyo Masige West constituency ni abubasi county ya Kisii Mareta Nenche Gilbert Kobi Mwancho murire nekero ewodi ya Nyamaiya irigatie chiwodi chiri chigokorerwa obochori oboke gose by elections ase chitariki 25 omutienyi oikome na rimwe mwaka oyiga nigo bono abateneneri ebikia ama kia UPA bakorawa no yore omo coordinator ime county ya Nyamira John Moriasi bono banyarire kwera buna mbachie kwene kia buna obochori obu nigo burabe obwasi uko ase bonsi bali abarwanire na boigo babwate gose bakonyora etiquette kwetera sekia mekyo kia UPA omuriketu Fatgad Gisembo na roboti rasinchira iri engikirano kigima Ewodi ya Nyamaiya irene bituo 19 nigo yabeire asigeka yetaniti emyaka ebere patabwati omo MCA maiga yoyo kabeire omo MCA obo Elijah Osiemo oyo osiretio bogima bwaye wetera sumo basukano omobe bwepara kitogo chokora uchaguzi to make sure na party to ya UPA a candidate ya chorirwe nelio inere njira ya muyokoro na matiangi nere to bwate nigo ekiama kia UPA bachakire emeroberio yogocha gosokia omorwanireri oyo orachie koyeirurukia ibandera yekiama ekyo ase obochori oboke orache gokoreka chitariki 22 omotieni oikominarimo omwaka oyoiga tuguchaka obochori bwaitu bono bwa Nyamaiya ward katugokore obochori bwaitu bweyaki abantu barachekera barachese tonyora babiri basatatu yatokwanda se chitebe tobaye chikadi chitu ne chikadi chitu cha UPA bake chikura kulingana matwara chetsira abantu bangana igobono muntu jugochora nduri jokora upendeleo ose tokuru ticket direct yatogochora una abantu bigira ndo bagoteba abato chikokorabo ya asoko gendera college sta abantu baita sipati ya UPA na echirani itomata Migori Oma Bay County
aseng'encho yepa election yere bosiga iga tarehe 27 chumutinyi 11 kotwikira sobonge kotebia abantu ng'a eraundi eye UPA tobwate gukwana ase abisi yomo MCA Onyamaya nigo igatia bamenyi kurwase county ya Homa Bay aboigo abagere abo bamenyete ase wodi ya Nyamaya bakwanire igoro yobia bukumusira Dr. Fred Matiang'i ase ganga yokorigia oburai bwense. Na nimeshukuru kama Matiang'i amesimama kwa president. Tuko na usuni. Tulichagua chama cha ODM na hakuna pale anatasapelekea. Sisi tuna uchumi ya watoto ya school fee. Tuna uchumi ya wamama hata ya biashara. Tumedanganywa na maneno yenye hazifanyiki. Imefika wakati lazima Kenya ibadilishwe, na mwenye akona uwezo wa kubadilisha Kenya sio mwingine bali ni Daktari Fred Matiang'i. Sababu miti mizuri ionekana kwa matunda yake. Tukiangalia Fred Matiang'i wakati alikuwa kwa serikali, amelibadilisha Kenya kwa namna ya idara ambaye alikuwa. Kingo ripoti ya Gatembe kurwaiga Nyamaya West Mugirange County ya Nyamira Jeff Atigard Gisemba. Aboigo kuri county yo ya Nyamira ya matemo kurwase ikinyoro kya Nyabione gutoke me ward ya Bukira ebunge ya North Mugirango niko bono yabolire ogosirwa eri umwana obo anyare kwirwa e university korengana nangina umwana oyo igasirita Helen Enyambeki niko bono akorera enchira kiniri abana bae batano asobotaka obonene magega yo musachoye gusire obugima abwaye umwana oyo iga Prudence Kerubo niko bono akora gotemo kwa ya so mwaka oita na bwigo konyorera A grade ya B+ asatakire oso ase university ya Eldoret chitariki 25 omotinyo yega korende niko yanyarire gokong'a nekiro bakuburia ng'aboniga tibaranyara konyora kindi gyonsi gose mbaranyara konyora bitoki binde byonsi kolengana buna omurikito Polkapo kara agotumanya ngoi kagaiga ase kinyore kiga Kenya bione ekyo gigotuke meye wadi ega ya Bukira ebunge ega ya North Mugirango stokomere na amono musubati Helen Nyambeki bali amona abana baye vetu matete ase bagendrete kwicanira ng'a kitariki niko kigendrete kweringa mwana oyobo asereta Prudent Kerubo atakire goswase University ya Eldoret iyo arangelwa. Then Kiabonyoro High School feel kwa ngumu, but our principal Mr. Richard Ariamba aliniacha nikasoma free kapata B+ na saif imekosekana ya kwenda campus. Korengana mo nangina igo agoteba buna gendere ko bagagukinya abana baya muno butako bonene inyorekana nga umusacho ye niganyarete ko bagagusira ubugima buwaye na kumutegera abana abiga asaba kineri obokomwe bororo inyorekane boigo nga nigo batabwatinga goikanonya nendemero mwakona beta gagusira abantikera abana nabere kinkongangana n'abana abasebi barua ngokora nakukoragera nakuwesiri nakukosoma kini yaikeire omwana akorire koroku Prudence Kerubo anyorire a B+, lakini bona njera teiyo nkomoira school nandi nimbwata abana bande guchinsa abakoma timbwati ase nkore matimbwati ondogo nkone inkoendeke barua twenda n'abana twakora twamakuragira nsaigaga mune offensive igiteiga nansa binoro mugondo ukambwata bana mbwate mbatano nigento korengana mo na Philip Nyauma oyoro musamaria akorera buna batemete ko musomi umwana yo ase school ya Kiabonyoru wika akanyore grade ya B+ asibona takire goswa ase university chitariki 25 cy'umutinyo yiga wika bono tibaranyora kende gyonsi ekyo kira mukonya tukunyara ko bwa goswa ase university yiga nyarugeye jina ayire school Kiabonyoru abasamali no principal akamwanjira gasoma for free kwa college school. The girl was very disciplined without any problem. I was shocked this morning in Agoja Gorda. Ngosa abasamali then honorable Joseph Nyamuko mjumbe ito honorable Chanua, honorable Governor Amos Nyaribo, all leaders from diverse quarters. Kwa nyumano
neraendereria masomo Yamatiabono nigo yatambirie okoboko kwae gochiasa abasamaria baya yakugendera kuburia barayi b'eking'encho chionsi bali babwata omoyo bw'ogwancha kwene kibunango beka bari oburabo gochase enkenya ebwata obutaka obwere erio omwana oyo achikonyara kuba gagoswasa University ya Eldoret erio anyara kuba gakonyora egesomo asa erere ng'ani igo arangerigwa gochikonyara kuba gagosomera obwarimu ase orusege rwa science Kamba bwaki paka sana ne paka antura mbori na mama na kibono nkomenya igo nkonganya koruwe yana matinyi mwana ne to nganya nyasaye na manyete aho tu karansa igamba kabwaki abwana ta kuripoti tarehe 25 mutinyi yonana makende ngero tobwate nonye no kene ngero tobangire kende byose timbwati nche kende rakinda abagaine pin Omoso nyomba bukende nkehyo no. Nare ko sababa minto baba cherusa emore ni rebo cherusa momani. Egabana hamo sinyaliyo. Yabo chano aga kina sababa konye mondu serio mwana isiko. Na nafaa kuripot shule 25th August. Na pesa imekosekana so ngomba wasamaria wema wanisaidie ili niende shule. Ningependa kuomba mtu yeyote yule mwenye ana roho safi anisaidie niende shule, nami nitashukuru sana. Naomba tu kwa roho ya huruma mnisaidie. Iginko ripoti rigetaseni kiao wanchote kia Gatembe kuruiga imeye kaunti ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara na haboigo abasae kurwase sublocation ya Omokonge egotoka imeye bunge ya Bobasi kaunti ya Kisii nigo bono banyare kwenyorera amaigerio igoro ya masomo yekerero gose digital economy na ayaiga nigo banyare gosegeto banyare kwene kibona batumikire emitandao ase amatuka ayaiga ase ogokora amang'ana onsi naboigo kwegendereria Murikito Gilbert Kobi norovotio asinchira ekobwatia nime ya Omokonge sublocation asaba sai kurwa orogongo ruiga bacha na sobwamo aseganga yo kwenyorera amaigirio a computer amona yanda mange asogusirwa ne wizara ya mangana yo werania oboraria amangana a digital economy yekobwatarana neria ya Huawei konyora mafundisho ayarara tokonye go fit ase boroso kwense yeiga kuruguna twache taiga yeboni gani gere wiki ya kabere ndoche nganto genderete gosoma buya na konyora ebinte ebinge igoro ya computer ebitotamanyite abasabu nigo barokia okogokirwa kwabo asokorenterwa amaigeria yaiga asogosemeria buna mbache komento bumanyi unabona nene ibinto mbere twasomete gunga kumanya abantu mbare baria bagutwara ubongainereria samangana online tugatebi gunga ndo baisa gukiri link yotamanyeti koyaneria wanafunzi ba minto ngambia mono asokoro mokigocha kwifundisha mang'ana ya kompyuta tobwatera nerinde tochikonyora obumanyi buri obuya ntotwara obumanyi buri bwogochikoiba ebinto by'abantu gwetera chikompyuta abande nigo bamwakeire mbuya omurikio botambe ase wizara ntenenera Steven Isaboke aso kunyora orogongo ruiga bensemo ya Bobasi na gukonya abana basae kwimanya na kumanya digital economy ase korengana ne chirere bono wakera APS yeto Steven Isaboke biamono aso gotunyora buna masige batoretera amang'ana computer te bari tangani kendra gotoretera botabe twakirembia muno igitambukire kenigo giasirirwe n'ababwatani barengeo ase okubwaterana na komenta obumanyi bwa digitali amasoma ya twanyora tariga aguchigotomeki toba abakurumi iga gotomeki toba abantu bare abayase society nainde togenderere koroki n'abande abataramanya mang'ana ndonspi igoro ya computer Alfred Sosi no mokonyi bumo chief kurwase sublocation yo Mokonge akire igase ngicho gocha ko beka basaba iga bagosomera digital skills bigere batwara omoyo bagendere gosoma na inde batumeke eskige banyorire bia engaki ya rero abasai nigo batakire banyore skills necho erinde chibakonye banyare konyora gukora egasi na kweri kemeremo erinde banyare kwenyorera eng'eria
baragira banyora njira bakoragira na kwegenderera economically igo igentekene kabisa nuko beka abasao moyo n'abasayi bande tubaburia kere into muneke agiakira ase ang'ena ase bari baire opportunity bayetumeka buya atumeke chance eyo banyora ebintu ebyo ase encho nabyo birabakonya ase amatuka yiga bono tore n'obumanyi bwonga buno bwiga bwakeirie esabari enkoro yaowererania ase bwaorobirie na kwenekigwa koba burunge na gukora yarama ya ase enchera erebwango mono kuribwateria Getembe TV kurwa ase ensemo ya Turwa mokonge sub location ya ase ensemo ya Bubasi Marieta Nencho Gilbert Kobi Mwanjo murigereria igati y'abamenyi kurwa ase county ya Nyamira nigo becokire na korokia okugokiwa kwabo igoro y'umuwakilishi w'abasubati kurwa ase county iyo Omosike Jerusha Momanyi imagiga yokorarigwa kuba namba eyamo ase Kenya engima ase mirimo oyaye na boigo kose ne kiumbe igeria kia global ranking gukwana nigo banyari gotogio mukioye oyo obeire ka kubeka oyo abere ka kubeka ase oburayi bwaye na igo koria eira yo gochokore kibuna ngomo bwatesia bare ase oburayi bwaye ono tware gukwana nga omongino ito Cherusa moigweta amang'ana agokora nonyetaria amang'ana ya igoroka amang'ana abeire ogokora ase Nyamira county na isiko ya Nyamira county munyamanyeti bono nye mwaigure nga ase ebintu achire gokora isiko byabeire nero mokorire number 1 ntunto tige ko mwari bagabe number 1 muno mongino itu etenga kieye omongina Cherusa okorira amang'ana manene nje ngoteba Cherusa Momanyi otokonyirwo toira mafuri otokorire ebintu ebinge omongina oyo igara omoremu ngora rubina gote nasaba sajo kwana breaking news nere gabana nangi togomotigera no totige tomara buna gradis wanga moroche amenyete na Ruto ali mate nangi togotigera omongina na into irigago tokonya asa mali tango kususa ni kwamboka hitanga ni kabisa ngo bene nimbi yamana sogo ikagaiga na ntokorere omongina Cherusa mbi yamana semereme miya gwakorire tiganya sago sesenie omongina itondo riko gotiga magega no tore amo naye mbakita gega yo moerio nimechana yonse bitu wanyolire chira no togente kuibira ebintu byaito no togente kuibira chugiri paro chito chugo sumune biasi totabwa ati obokonyi twamenye no mokonyi na ro omongina Cherusa Momanyi na ndi kubeka to omongina Cherusa Momanyi ekerebi awene ne twata konye ndori gotiga omongina Cherusa Momanyi magega amang'ana a Cherusa na nyaigure buya mang'ana Cherusa na mororire Cherusa no monto ngira bwata magendero orure chiema orura maburi iwango tabaga yamono abangira bamito nangno kwa bauru chiburu baro bauru biasi toko tebaiga no bakuru chibasa bakane ebyombe oigerega omongino mizo Cherusa abangina aba muri bintu abangina aba Cherusa ngajare Ebiro ebike magiga y'omwaziri amang'ana cooperatives gocha gotarera county ya Nyamira ritukoria rero eryo gukwanira oburimi bwekemere igikawa egati y'abaremi nigo bono banyare gwesoke na kubwatuka ebirengerere byabo ase ebaganiri ekemere keiga gocha korigererirwa bwikirano na eryo abaremi banyare konyora obwaita boigo nigo baganiri echiro korigererirwa na igo kugania eserikali gukura obukurumi obu bwabiri bwokwenekiwa ase obuteneneri bwekemeri igikawa serikali nengia ase obuteneneri lakini koira chikagwa na nere gochugutenera chikagwa ase enche buna kabinga na kanire egekogera igo bagocha batoebererie baira ekero bairire bono tokobaburia basira ekero basirire igo chibasie kagwa chiasirire na barabo basirire gotogochikubori bari bachorete igo bagotete ng'a mbura ino mwaire serikali bono ekio na egento ekemo sana giatutandire kiabwekanire buna amang'ana echai bono nabo bachire buna eministe gocha mambia gotogosaba toche toeguri baga tokwane tobatebie naende banchire korwa abaremi boka amaoni tibatoretera amaoni korwa igoro bacha korigia amaoni korwa ase abaremi ekaga buna omwaka oerete amabuya igo yakonya abanto mpaka abanto bakaba ang'e gotogora echai naende bono nabo toroche na rigori rindi ribe eserikali eywo buna ekare gotorigeria
tatigete gitego toligeria na gutuura ekagwa kire factory ebwate rigori riaye muna yanyori bone serikali gento yakoregia yareta rigori chumura lakini rigori ria serikali gototebina 80 tari rirorio ikiera ji factory njira jione twaka 200 naenda abantu bakagujiba sabako boiko muguko anyene chironi bakale kora abantu siringi 80 ziba jitiga babaye lakini tigo monda kanwe kubatikana muno boni ikagune ya sana tiagera muno bono rotiriga bono togotora tibwatiga sinyinge yatosi aleta mariogo bona togotora tuire factory chibesa chichirimo yoto kuburia nyamuke keragocha tabase kuegimeli chinkwana n'abantu bali bagocha bichi cooperative abanyene balia abalemi bechikagwa bachandegete bagwetweka bamobo chandike bwabo kera abantu abo barura maoni bamanya ko yabwatiriana barabuti babasekoleta tikomanda kuruguru Omanche omurigiria asensemo yekiongano tugukorera abukore nekirongo kuburia unyare kuyarigania kigima aseke kikiro gusio tunyare kurigirira chigazeti chirituko uria rero nekirongo kuburia onye kore chinsemo cha Facebook kore chinsemo chiria cha YouTube nyara gusanga ekirengereri kiao erieta ariao ase okobwatio omorobiri gakuru ebirebiga biabono mambi naboigo nabo kunyara gusanga nento nabo kwarigani babire batatu aso omorobiri erinde togende gusanga aso obwamo nabo kobeka hashtag gari nyare kobeka etwane hashtag ere etwane yageteme naboigo nabo gotage omusani ogo gose bali abamate bago abairi bago bonsi onyara kobeka ime iyo morobiri nane nabo koyonyora gwetera nonye nase ensemo ine nabo koyonyora gwetera ase Matilda akemi chinsemo chiri cha Facebook iko tobasa goska kendera kubwatia umorobere kirango irana ninche kurigera barabi bari ba beire bakusanga ujumbe yabo na inche aiga ase studio. Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uragania bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aye chigage emerongibire na isaro na isatro babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia Chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo gucanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumucyo go busongo iyo irange neduka ya Safaricom boigo tukotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere sibigwe trase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya Pamoja Sacco yabere n'omugusi negukinya omugusi ase eningo yae yabere gekorwa obukorere ase chinsemo buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase Wakenya Pamoja Sacco yabere ogosira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boyko abonchereria ibotani na Wakenya Pamoja Sacco iyonyore obukureri ubuya ase chinsemo buna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon buna development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygon korantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo Wakenya Pamoja Sacco iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarire chiabis chiabo chire asumu chubusongo kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototarire website yetu www.kenyapamojasacco.com. Njama lieta ngoro kwa Isako Mwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya Wakenya Pamoja ni sake ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isongo chora Wakenya Pamoja Sacco kune financial institution yao tobwate chibranchi chito ikomena inya chire within gusi ona into tora rogo konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase Sacco na gosegwa ase sake ese wali batala join please njubwango mo join tukini Sacco yeto bagusi yeto esa magendo Wakenya Pamoja, you our concern. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yire buya nande biyemono asentundiye nigo egokoneria ebinto aserigori erianse kegema asetauni gaya bosongo koni bare ebinto asensemo ya electronics electricals chibirika tibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani chi blow dry, chi socket, chi cable, chi bulb, bulb holder, chi heater, nebinde ebinge, phone accessories, na chi charger, chi USB cables, earphones, wireless ports, nechi seme, asensemo ya household, nkoni bari chisane, chi thermos, ebikombe, ebirugo, chi basin, nebinde ebinge, asenseme ya cosmetics, koni bari chi body lotion, chi spray, chi air food, make-up kits, chi sabuni, nebinde ebinge, koni bare chi soda, nechi juice, asensemo elia yadware, koni bare chi power saw, chi generator, chi piano, nechi amplifier, chi mixer, public address systems, chi nyange, chi solar panel, nebo igo asensemeli ya stationary, koni bare chi geometrical set, irangi, jebi koroto, chi karam, chi calculator, chi rubber, nechi toy, semoyende, nkoni bali tissue, papers, chi serviette, chi dapa, chi sanitary towels, nechi toothpaste, karuteri kwiba, chi toothbrush. Boygonkoni bali chi fridge, ajirira onyale kwigurira ebintebiga aserigoririanse. Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratera ebintugurite asosao, wika asure asorgongoronsi rwa Nyanza. Nige gotoka ase enyumba ya Gisembo Building ange na Smart Lady aigasi roundabout ya Bosongo asa mange kwana na director o Hazan Wholesalers ase ogo kairigori na mabori ande amange oratware sin number 0722 237187.
Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Hiyo mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua, ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshindwa nifanye nini jirani? Wewe usikii hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nuga Best. Nekene inyagitari ya Nuga Best nero yuka ewate okubwa uwokurubu wenya wetere chimashini chekerero kuruwa sinseri ya South Korea. Nuga Best niko babire bako wenya amarwire ao ayiwa gendere ko bagagucanda mwanya bantu unabono uburwire buri bwa mauga yani arthritis, uburwire bwo mugongo watya ulcers, amarwire yenda onsi egati amarwire ande niko bako batukubo wene wiga bagutumeka chimashini chekerero niko bagutuka imeyo mu cy'ubusungu asamagacho ahuru tawa sirirongo lya kabere eyiberanga nebengi ya Kenya Women batari rero Nuga Best gotanga mbuya kubwa kugwenia ngora mugaka ke na kigwito mugaka okorra tindi bobe obo mano ne kero kwacha ono gotarangwa konyaro tano no goikaransa ngwaro konyaro goikaransa mugaka aiga ni gore senyagitari ya Nuga Best na ndengi mwacha kwa nkori nyagitari kaki uruti na itana ni gucinya gitari kumanyinga na mente kaki abana bane ucizindani ntungiro gutungu ni gombali rukubarwa kaki nimbe ayo mugaka nagitari yitu nduri ko rusimanyinga nduri ko kobara nduri ko kobekera macho mugaka etu ko bwene ko etera samari ko itana no daya monto menya buno ikaranse kana mari ko ikaransirete amaryo kana rago konya go swa senjera yo mubere elinda go konye ko bwene mugaka na bono tukware konyara gutara mugora yali ndiarete amaryo kana rago so mugaka ago konyo mugaka go konyoro samike yera mbuke kabisa no mugongo mugaka ira ni kubuya igesi ndwe senyagitari yitu ya Nuga Best nduri ko bara nduri ko rusimanyinga nduri ko bekera macho ndonse mugaka etu ko bwene go tera senjera yekerero aso gutumeka chimashini chito chiekerero cha Nuga Best mugaka apuya mole ande wazeo egena nyasaye tumia Nuga Best ibintu binde byonsi tiga na nyasaye weka kurai omenye na ndo buya no sare no gwato muberogo were tena kaira wa bana tenwe kera ni dinyo ndo na ndo tuwe clinic kyo mugaka ne kyo mongena na ba ira tenwe kurumba gorira machine ye mati na nya ko ba ira clinic ya arthritis igongo ba ira tuwa clinic rio korana manyinga bara manyinga buyane ndo buyebe mwaka na wabo cyo chaga orani uyana agwacha kwe Nuga Best inchu naye bwenekerie obwenia bwekene subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV subscribe comment ase chi video chito boigo share n'abasani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia indibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange we call your prostate
no burwire bwasumbuira abagakenga abagaka sana burwire sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki burwire bw'esukari bwo so mubero goime. Hypertension no burwire keramanyinga kogenda igure so mubero. Walfiti itosomete chinchereza tochokorwa lya marwaire. Enchede ntangani itosomete ngendu conventional medicine, yani ubunyagitari obwa kawaida. Itosomete ngendu nutritional medicine. Nutritional medicine namalioga alyakurwese endagera yaito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwa lya marwaire. Nchende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia maliogo akurwese mete twarwa lya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit L Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'omugusi negukinia omugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase chinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere ogosira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boygo abonjereria ibotani na Wakenya pamoja sako yonyore obukureri ubuya ase chinse mubuna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon muna development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygo nkorantoro muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange patarere chiabis chiabo chire asungu chubusongu kahawa house daraja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototarere website yetu www.kenyapamojasako.com. Njama lieta ngoro kwa Isaac Omwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sako. Sako ya Wakenya Pamoja ni sake ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isongo chora Wakenya Pamoja Sako kune financial institution yao tubwate chibranchi chito ikomenainya chire within gusi ona into toro konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosebwa ase sake ese wali batala join please njubwango mo join tukini esako yeto bagusi yeto esa magendo Wakenya Pamoja, you our concern. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda.
ayo moro karuge tanda bana mbale njara ayo moro karuge tanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Mwancho murigire na se vire viga ndochinga mbarororo banyarire kose banyara ko buka nanje mapema kigima na gusanga ase umurubiri yoiga wetwani hagatemba muno Rashid Otori Rashid Otori alafu ntuwate Felix Oroko na Isaiah Maina AMG on top no bare ime yomrobere na boigo na kirango ya Wilfred ata Wilfred akora chinsa mochiri cha bonjare ata good morning Matilda, good morning to you. Ata kweli umaskini unatesa watu Kisii. How can we eradicate poverty using locally available material? Okay, ni kagende tote mga resources are becoming scarce now and then God help us. And God help us. By the way, ndo tsinga na kwanira amangana mangege na boigo Dennis Kerandi musori bwege susu agoteba korochinse mochire chana Kuru City Salams Club no are imeyo murobelyo mpaka omoerio mbia mona sana agenda gusanga anenje aigana se oroboti ngagirite na soroboti ruri kurwase chinse mochiri che wodi abokeira imeya note Mogirangi County ya Nyamira ekeroro chinga omoswati na roro motakanwa andake yabira kongusana omwana we kugenda ase eskuru na boigo ntobwate nande oroboti ronde kurwa chinse mochiri cha Marani Kitutu chache note county ya Kisii ekirobono ne amatemo ne robono yanyale gucengera okwagacherwa enyomba kolinde ayona yanda mange na maene buna Wilfred awatabanga gutaka mbole gusi abantu mbabwate mechando bado wikira asa motuka ya pilipili hoho awote bakora chinse mochiati mani anawakilisha abantu batimani mbia mono sana na ndeka abantu batimani amaiga na boigo Dan Ogaro awote bakora chinse mochanya ura na watakia abantu banyaura bonsi siku njema mbia ona sana. Stephen Nyabera utakorwa Kilgoris enotore me yomorobere na bogo Lamek Matara Mukaya awatakorwa chinsa muchire cha pipeline atanga korwa pipeline ward Embakasi South County ni ya Nairobi. Okay, bia mwana sana. Christopher Atandi wakire bia korwa Burangi Kenyambi no murugya Lydia Kirubu abana babushila Matiangi Muranga mamu mwabomongina na boigo tatu mwabomoranga watapaka omoero justo mo agoteba abantu kurochinse mochirichia Enchoro Busamaro agoteba niko agendete kuba wakilisha ime yomorobero na boigo Freddy Moga agoteba komo timitine kiafika ni capital letters agoteba na komo asichinu gutachine nenchioka mbia mona sana. Dominic Irere korwa chinse mochiri chabo mukora bonyakera agoteba twabokire mbia mono okigima. Teresa Kimutako good morning kora chinse mocha Karatina no tore amo good morning to you. Alfred Nyangao kora chinse mocha Keumbu agoteba tuko ndani salimia watu wa Keumbu na ndebe batei tag babire batatu bali maite kora chinse mocha Keumbu ponsi wakwani na baro batei baso ime yomorobere good morning. Ne Elizabeth Moige kora chinse mocha Nyagisai bombeta timeti bombeta gose bombeta nonde ime ya na husband Julius Torori mbia mono sana. Barnabas Ikekonge kebaso hote chinse mochiri cha dawa Katari goika Nyamasibi pamoja mbia Kigima Rogers Nyarikinera utabakora chinse mochiri cha Amsterdam Netherlands no are ime yomuroberigo onye kogendete gusangana into asi muroberigo bwetwani na bukulika ujumbe yao kuchabu kwani babire batatu by the way ni revia kunya kunyoringe ekera nire bya kwara inyora abantu abasani bago anumuna simitano gali muna onye kore chinse mbacha Facebook kwani abantu baho babere batatu ebe ene family batatu mino mawo mino no what is sister brother never mahokoro na boko mo mention anda keretari online lakini keragenda to korigire TV na bako na ki mwana oyo na bono kare Qatar
utumira maiga umwana uyu ukari gusine chinzo zenya nyorovi utumira maiga umwana munyete bosongo utumira maiga igo mbiyamona sana abantu bonsi kora chinsi nyo chonsi cho rugongo rwa gusina boigo chinsi ya Kenya no nyanisiko mbiyamona sana genda gusanga na boigo na bukolika ujumbe yao ochaiga ase studio weterase chinse mecho cha Facebook na boigo chinse mocha YouTube genda gusanga ekirengereri kyawe kiroro chinga amaino butaka mburaroro ti serikali cheche county chigacha bona bagochengire miaka 12 egotebonga devolution at 12 akero tokorigire ase wiki yiga inara mang'ana ari amanene kiyuma abagavana bonse kiroroche barigiretwe sama isonsi nigarigetwe cha se county area ya Homa Bay ekero bagenderete nigikarekyo bagendete ukwandera kire county mang'ana kiari yakorire ara yengencho kesa ti serikali chiga usamang'ana ugatuzi amang'ana devolution acha gete mense ya Kenya inyorango bochore butangani inse chi serikali chi county bwakorekaneta sumakori 2013 wikirabo nigembia kanoro chi 12 andake ayengo chengerore obukoreri bwe serikali chechi county yawo nereri county eri omenyete gusa andake ayeno bomenyete county eri oborere ngai ekero kurigereria buya ukurige buna bone wizara yo bocheno yechi semi ase ebinto no nyama amagendera buna yechi para asari kwarorera bereka okorekana nogo kiri nenchira andake obagavana babiri bakore mirimo mugavana wo mukoro ekero basoeta abisi urochenga obukoreri bwa ikirange na asoro gose bado nga mbuya okoranga bado devolution abantu mbara nyara ko yichingira ayekirengere kya ongereki enamba yetu ya studio ni 0726 44 73 67 naira sekretari IGTV yao na sense mwa ichi gazeti ndo gazeti vune ya Taifa Leo litukoria rero igazeti ya tanga upinzani baridi bila Gachagua okoranga nse moyo kwamereria serikali nigo ikendete kusekendesete naseki nganda kene singincho omoskeri gathi Gachagua teyo na maene usigotegera no nya muntu kabwango igabu no moskeri gathi Gachagua achitense ya America lakini bado na wakugwa kurwaroro lakini aigati ya bari as opposition batigalete meyense ya Kenya koranga kugunga abatulete obutwerero mburaro naseki andake Gachagua nere obwate gusenero obugoleti enseme yiga ya upinzani igomwancho murigereria gazeti ya Taifa Leo ekotebonga wadadisi wabaini kuwa kimya kikubwa kimevamia upinzani tangu Rigathi asafiri Julai tarehe 9 chitariki kianda omutinyi oyetete nario omusikiri Rigathi Gachagua nyaratukuru asense ya Kenya lakini kurogana na kurwelio siasa sense mo ya opposition nigekendesete nigo ense ekendete ekekima kusinga siasa netuliete watu ni watulivu ni wate bicha yae musikiri Rigathi Gachagua bicha yae oyore muraiwe kiama kia DAP Kenya omusikiri Eugene Wamalwa ntobwate orio kora ekiama kia Wiper musikiri Kalonzo Musyoka nawe ntobwate omusikiri osomo waziri omukoro omusikiri Dr. Fred Matiang'i nawe ntobwate oyo tenete kia PLP ikio kia kabere na kusikia karukiro na Kenya omuswati omusikiri Martha Karua aiga ase omugano yuko nyorasi page ya kabera se gazeti ya Taifa Leo korinene kiragenda tawatapanga uchunguzi wetu umebaini kuwa Kalonzo, Karua, Matiang'i na Wamalwa wameshindwa kumfikia Gachagua katika kuandaa vikao vya nguvu vya kisiasa tangu Rigathi aelekea Amerika zaidi ya mwezi mmoja uliopita. Kisagenda basinyiruko abengenga asenka ekiroko anyorirenga omuntu narororo okubike familia monga kirenka nebwate omuntu okubabekamo lakini atokanga kira omuntu yegate yogose totebe no mwibuli omusubati omwibuli omongena gose omugaga nekirate yo asenke yiga bantu mbali gocha mugose bantu mbali koigwana nabatemo kurangiri nonyige ikara gose ne meeting yiga abantu bakwana mongana ali ababwatiranite lakini kanyaranga tekonyarekana aseki omuntu orenge kobabekamo gose omuntu ori obwate chinguru chyo kubaletamo bono otaiyo ase enka igo nengana egenderete kwenekiwa nonya naye nekiro kurigereria ensemo ya upinzani gose ensemo ya opposition omwancho murigereria na bere ekorogananga
mbabwato botoere rugete butari mete kirotoro chinga ange bono yatigire myaka ebere actually nande negenderete goke yatigire myaka ebere ange myaka ebere iga abantu nande tosoaso bochori obonene bw'omwaka 2027 lakini kero korigira opposition gusabura ibali batagete goche korigie ebirogo andaka ubare active mono nabaiga bakorigi ose aspiring MCAs aspiring ose no bojumbo montago chikorigi obo senator obo governor abantu bachagire koroki bari neganga tiri ganga ngiri guchiria mene lakini rende abange barokiri ganga yabo yo chikobori ekero gweke ane baroro kero kuri bune biroge byense via obo MCA bara active mono lakini igora aria sobrai ekero kyoburai Wednesday karanga ogotemwa nkorore kumugano yo watebanga kimya kikali upinzani nore ase epeji ya kabira se gazeti ya Taifa Leo watebanga mrengo wa upinzani umegeuka bubu huku vinara waliobaki nchini wakionekana kuingia mitini bono nigo bagete bitumaime bagete mitime ekiagirandake musikiriga digashago yo kwabekamo kosoko chiorangerio omokutana gosigi karekenene bono tari gotoka taiyo ni gakare asense ya ngumbu mwancho morigerea mahakama ya zima kamati ya Duale ya kumulika madeni ya NHIF bono ni gondo cheke kambero kyanyarite gutuguterare gusiko kukiria kigima kero tukurigereria ekamati gusi ikiombe ngiri kiabegetwamo kyo kurigereria guse guchunguza obukurumi obubwabete bokone kyo ase ikiombe ase omuroberi orio o NHIF ose omuroberi bobo wenia omukoro igo bono nigondo chinga ikigambiro gyatuguteire arenganeyo sheria ya bima ya afya ya kijamii haitoi nafasi ya kuundwa kwa kamati yoyote ya kubaini madeni ya NHIF ngakorengana ne lichiko asete hiyo lichiko libwatete gosenga okochika kubwatokire nga ekero andake obukurumi bwaene kiwe ase osubware kwene kiwa ase omuroberi oyo NHIF asete hiyo ekatiba ewanchira serikali gose muntu ndi bwensi korosi kamati yo gochokora uchunguzi igoro yobotumeki bwenibo ase omuroberio o NHIF omwancho murigire nago tigana nayo mpango wa kulipa fidia wakosolewa kero bono yarorekane nga bado nainde enchira chibesa chigenderete gose enchira serikali egenderete kubika komenta ebango bono nigo egenderete kurusigwa ama agoso nikati yemegano ndosenga fidia ya Ruto yakosolewa mpango wa rais na Raila kuwalipa fidia waanga wa maandamano wazua utata kuhusu siasa na haki ekero bono ndochinga andake muroberio obwe serikali gose muroberio omwe muske William Ruto na bwe obakubotera no muske Raila Odinga bukwene kiabuna chinga chiria anyarete chianareta mako kubatikana na okorobekana wakorekanire ase amatuka etire nigo bagochewakano nigo ndochinga muroberio yubono onyare ko mochigwa negati yebyombe nekero bagotebanga haki teranyara gukorekana gusobwene bwa mwanya bantu mbraba bogokorekana gotanga uamuzi wa Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga kuzindua mpango wa kuwalipa fidia wahanga wa maandamano umeibua wasiwasi kuhusu utekelezaji wake na mitazamo ya kisiasa na kiakora chinka na boigo siasa ki egendreta ne mono kero gotoka nga omurayere wamwire watebanga tigaka n'abantu bari banareta mako asokorobekana. Anyway, Amerika yashutumu Kenya tena. Nairobi alaumiwa kwa dhuluma, mauaji na ukiukaji wa haki za kibinadamu hasa wakati wa maandamano. Epeji ya kabiri na nene ribwate umugano yu ekere gotebanga ensi eri ya Amerika nigo yanyari kubika gose kumochinsi ya Kenya anamun omochio Nairobi kiagera nigo yabirige korekana nga abantu abange babiri bagoteswa gose abantu abange babiri bagochandwa bagochererwa abande goitwa nabo igo amachika abiri gakobunwa nekero bono egotebanga amagoso abiri kagokorekana asensi ya Kenya anamunekira abasaya abange basiria mogokabo basiriri amagimabo ase amaboko ya serikali gose amaboko ya abanyanyimbo na boigo Owanga aingia katika makao makuu mapya ya kaunti
chibicha chiri ase mitandao bonige kiro kurigerera kurase county ria Homa Bay ndoche abantu abange nigo bakuboringa andake siri nereri omo governor bwa county ya Homa Bay omosubati omoske Gladys Wanga esiri nereri kiagera kiro kurigerera buna banyarete gukora okubwaterana gusegoswa ase broad based government omwako yiga bwoka e county ya Homa Bay yanyare konyora amagendero amange ande ekero obagendrete ne ekekare kyo gose conference egendrete aroro yukurigira mangana devolution yere conference ya kianda kesa bachaka gukora ibikaro bunebyo kumorekera egati yaria chi county chakorire ndochenga ekero litkorigoro koro chinsa cha mambe kero muraye bwense barenge konya gutara nabo igokigorera gose koigora amagacho ona boigo kuri murekera magendero abirika gukorekana mi county ya Homa Bay abantu abange nabo batigarete vinya wazi gusa abantu abange nigo bakumetina andake nkiekega omo governor Gladys Wanga amanyete igoro ya magendero aba governor abande batamanyete kiagera na mutukamba kesana aberera bisi lakini ibintu nebinge byakorekana bono niganyarete gose asinchira ere ya bene kima niganyarete gosa ofisi ya enya county headquarters gosamagacho iyo ofisi yo mugavana ayonyarete kwagacho naboigo umurayi wensia bakanyara ko igora litukori igoro mabunge ya kaunti sasa yapata uhuru kujisimamia kifedha bono chibunge chechi kaunti kolengana n'igikare kyo kya devolution kegenderete ose omoncho murigire litukore igoro murayi bwense nanyarete kubikesei lichiko segwetia omuswada uyo guchikomurekera bono naki chibunge chiri cheche county osali ase ekibikaro biri byaba MCA naki bakuchigotwara chibesa cyabo gusekeganja kyabo kerebene kekumurikira amangana yechibunge na boigo omugavana bwa county ya Machakos agotebanga ndigakuboria serikali enyara kone kibona yasirire abasae asamangana technology mugavana wa Vinya Ndeti ekiragotebanga serikali iweze kuwainua vijana kiteknolojia naboigo ndobwate bunabono ndochese page ya gatano ase gazeti iganere nebwate chibicho kurwase county ya Homa Bay kurwase county ya Bungoma omoncho murigiretari ya Homa Bay ekero ndoche korokia ngaki amagendero ao abirika wikiraniwa ana mono kero ndoche ngechiro nera iga yagachire kigima sana echiro manyakana tebuna kamkuyo eyo egereste county ya Homa Bay county yo ya Bungoma I think asinge gikaro kegendete Homa Bay na boigo na mangi etwabire tokonyora korwa chinse mecho naki ekogera leta Homa Bay bono yarorekaninga kero gukwana magendero konyora umuntu waterirwe cha Homa Bay korinde ndochinge county ya Bungoma ero nianekirite ari yakorire komenya kwebole okuru county ya Nyamire county ya Kisii andake mu governor go nkikiri bono awe yakirege kuba gusako endagari otokeria aba governor bande akorire kire tofauti kubwa ase kubwa ari yakorekanire ase chi county chinde rigire county yao county ya Kisii county ya Nyamire county ndionsi eliokorwa onyekore omugusi okurigira nga omugavana aya nakorete gintu gekogokia arache gotogeria abagavana bandikira bagendete kurigireria amagendero ase chi county mancho murigireria ayo yenyore ase page ya kana page ya gatano omanyenga naki ense egenderete Gachagua aendelee kuchangamsha hadhira yake Amerika ndo chavande baotanga Gachagua ereti agende gukorokia agende konya guchangamsha usi akende konya komenta umuriro kigima ekero ale ase umuriro kesiasa kusikonya kubeka abantu babe active asamangana siasa ekira ale asenseri ya Amerika na boigo ndoche omo gava ntobwate kura ase chinse cha Michael egati yali araiga macho yaelekezwa kwa mkutano baina ya rais Zelensky na boigo Trump kero tobwate apara ya boiga babere oyo mo obwenseri ya Ukraine na boigo omorai bwense ya Amerika bagucha kumirana nigo bono abantu abange osensenge mabono ebegete erigereti bakumetinga andake ningi keranyare gokorekana egati gosenkwana kibaranyara gukora chokone kia
omorembe gose obotorero nabo igo nebwata yande akorwa chinse chabo ikokorene moncho murigere since mo edondo tindaiti kuramurikira edondo ase ebire bigakorene kirongorigereria igazeti ya Daily Nation iyo nerebwate amangana wikaine bune gazeti ya Taifa Leo nigegote bunga US damning a report on Kenya's impunity oroboti robotukiro na ikiombeke mokoro asinseri ya America egote bunga Dozier. A report by the US Department of State has condemned Kenya's worsening human rights record, citing attacks on Kenya Kwanza administration's critics, particularly during last year's bloody anti-government protests. Epeji yakane naboigo ya gatano ninki ekiombeke mukuru asinsiri ya America bonogie kia murekeire gusikia nyare kubwatuka robotie rukorokia ugoichana gusururu rugoichana kigima igoro ya oburai ime yense ya Kenya ane mono ase amatukaega kerobono yarorekane buna oboene bwakemanye bantu mbrabo bugwikirani gwa kigema na boiga magima y'abantu tarabaga korindo ase ense ya Kenya bono mugano UPG ya kane gota US damning report on Kenya's impunity whatever laying a case against injustice. Kenya Human Rights Commission sounds the alarm on shrinking civic and arbitrary arrest of human rights defenders ekirobono bari bonsi bakoigera bwene bwamanya bantu gusobwene bwa Kenya na baro batebire nga siboneka yekire ensi ya Kenya ya beire bobe moncho murigereria oyo no mugano recipe ya kanene ya gatano se gazeti ya Daily Nation iritukorero nabo igo asipeji ya kabere ota festivals unifying culture and praise. Ekirekoroka nga abana babiri bakogenda music and drama festivals echo buna anomono echo cyanyarite koera bono anomono echo cyakorekanete asense meri ya Meru abantu abange nigo bakirechin kobi gose banyare gocengera enchira aborokiwa abange babiri bakorokia ebiego byabo anomono ekero baorokirie bagotema gukora amangana yebikoro gose culture chinga kwegia ebisaku ebinge kigima nabo igokuraria obomo imense ya Kenya the arts. Finalist concert usually features winners from most categories featured at the National Music Festival. Na ayo naboko yanyora ase page ya kabere naiga ase page ya gatatu ndo chengo tebere nga wina onara igo nyarte gukora ogobet aka bet ne chibese charenge 500 Kenya shillings akanyara kwenyora 171,000 ekerondo chenga ase page entangane sepeji ntangane ikigima ngukwanerere nga naki andake enkaya yabugete gusinga umurgyo yairete nga umongwano yoiga nigo abere barimo igoro yamangana yega betting anyway. Ruto steps up attack on bribe taking lawmakers umurai bwenseri tukore igoro nanyarete gukwana no botinde sana kurase chinse muchiri cha Homa Bay ka hotebanga nonye nigo yaronekanire igati yabarai bari babonete kuirwa na bwigo gukorerwa okune nkiwa guseko koiraneria mabori gusubwe chikamati au ime ye senate gose ase ebunge enene nigo bakogenda kwanyoranga igati yabarai abayo nigo bakogenda baba jumbe egento geke gusaba seneta na liekera baikirari banyoranga nkotemo bare korengani amariogi murai bwense niga bwato getego kuregeti na gotebona engane yubakechi koera mangana yo bukurumi mpaka goika asense mo yebigambiro goika nonye bunge enene igo abonete gukorwa aiga asense ya Kenya na boigo ntobote how Harambee Stars could qualify for knockouts today ngabono nabo nande ikroto kolige timu yiga ya Harambee Stars Kenya could secure a 2024 CHAN quarter final berth today without kicking the ball if they two group A fixtures end in a draw. Mugano uyu ora ase page yo mwereo kigime kereke minane kyo kya CHAN ekegendrete igo mancho murigiria nyara kogendra kuyarigania kigima na boigo kero tokorigereria gati yande ayare ime
imeiye gazeti ya Daily Nation. Charge outpatients at own peril. President now tells hospitals chinyakitari chinyinge chi clinic abuna chi dispensary muraiwensi nigatebete undubwensi okogenda nyakitari bwenyorere obuwene nandoira ne nyomba tubwene tiwaka na kende yonsi. Health suspension of hospitals followed a month-long forensic audit by the Social Health Authority. Bono ndochenga aiga umuraibwensi otebirenga onde bwensi okogenda onyo tori kogenda kobekwe ward nigo bwene tokogenda onyo obuwenia osobokoreri bure obwabusakoro ase chinyagitari. Officials accused of demanding money have been dismissed by the Homa Bay devolved government, with authorities promising arrests and prosecutions. Aigo mwancho muriyo nyokoganeti kumanya yose wizara yobo arasi wizara yobo chenu yenyorasi page ya 5 na kabiri nabo igo ase page iyo nebwate amangana buna bonondoche Homa Bay nigo bachakire kuborenga andake nigo baganeti etaoni iyo gosomo chiwo Homa Bay onyare kubiko kobo mochio monene gose ACT. Page ya 5 narimo egoteba threat Ethics and Anti-Corruption Commission official says rampant corruption is hampering citizen empowerment through devolution. Ngabono nigo ikobwatakana nekiombe kia AACC nigo yarorekanire amangana yokoyana na amaki amangana yobukurumi naro anyare kuba usinara anyare gutanga umwana nchi konyora obukorere obuya anamonokora ase serikali ye county umoncho murigereria ayo na boigo ne bwatoroboti rukumurikira etimu eri konyaro sigwe na uyo mwaziri bwobocheno Muskeden Dwale yokurigereria amangana yobukurumi bwabeto bokonekyo ase osomoroberio o NHIF na kirondo chikigambiro kyanyare gukana. Justice Nyakundi says the formation of the committee has no legal basis. Ngabone kamati ino nyege korosiwa asteyo richiko riko gose katibe go chikanga kamati nyare korosiwa kumurikira obukurumbi gose obukoreri bwabeto bokonekyo ase omoroberio NHIF umancho murigena boigo ase kurase oborendi ndochenga bono nigo yabeire oyotenete abanyanyimbo Inspector General of Police Douglas Kanja nabo igoto kuri National Police Service niko bono babiri bagutwara okungusanana ane mono igoro ya ngobwente gutenenera gusini ngobwenete kurigereria emishahara y'abanyanyimbo bonsi aiga asense ya Kenya Rao Pitts Inspector General Douglas Kanja against the National Police Service Commission ngabono ekatie kiombike ke NPSC usikia abanyanyimbo National Police Service Commission nabo igo Douglas Kanja bono niko bagende tutwara ko musana kigima ikiagera Douglas Kanja tutageti kubwatoka ogotenenera emishahara y'abanyanyimbo. Lawsuit a local lobby has petitioned the High Court to decide who should control police salary and wage records. Bono ni gondo chinga bono ikigambere kenene nkibona toko bwatoka uamuzi ngobona tegotenera emishahara kose engeri y'abanyanyimbo aiga ase ensi ya Kenya ayo nayenda mange naboko yenyora ase gazeti ya The Daily Nation iri tuko riarero na boiga ase gazeti ya The Standard nero na bebwate engana iga kosorobotiro iga ase gazeti ya The Standard iri tuko riarero goteba no thank you Ruto rejection from Ghana to KNCHR. President Ruto's dream jobs keep getting dumped. Egati ya abarai babiri bako kana kigima emirimo yabo gose emirimo eri omo Muski William Ruto abereka ko bachora gose chora omonto kitega omo appoint achiko gutwara achiko kora emirimo asegete achiko gose no basada abe gose ningi omonto motenga yaya asibono na irana irembi yamono lakini tinkonyara gukora mirimo yugo setindi kogenda egati yabo egotanga those who said no to state jobs egati yabo banyare gukana emirimo eri bayirwe no murayi bwense Muske William Ruto ntubate Duncan Ojwang ekiombekiga Kenya National Cohesion ekiombekiga kya KNCHR
CHR nikanyarite gukana emirimo iyo nabo ntubate Millicent Omanga Nairobi River Commission a post ekiranyarite kubikwa gatenere gosaso ya sekiumbikio kya Nairobi River Commission akanyara gukana nabo uyo uri gutumwa gucegana embassy tubate Margaret Nyambura Ndungu nere nigo akanete Timothy Bosire NTSA appointment nere agakana mugano yo na sepeje ya kane asigazeti ya The Standard yotano. Thank you Mr. President. Ruto's list of rejected job offers balloons igati abali babire bagukana ogochoro kwabo n'umurai wense bakumwiraniria mbuya muno bamuteira lakini tinko nyara gukora hiyo na boigo. Double speak as President masks flaws, turns heat on MPs over a graft. Ngabono niko hiarorekanire umurai wense bono ari nduma kuwili. President Ruto promises to sign into law 2 bills to strengthen a devolution dream, but his claims sound hollow amid several multi-billion shillings scandals in his regime. Nonye yarorekana chibese chinyinge nigo chigendete gusira gwetera semeroberi ao eteneire no murai bwense nigo bado nandagotebea guse anyarite gwetia anyarite ko bekesei emiswade ibere guse amachika anyarite gwetia amachika abere ritukore igoro korende nekiro nande chinga kichicha gwetia amachika yo akanyara gusa ko bekesei nande akanyara gotebanga ase abajumbe bali bakwebwaterania abakubaterani basamungana yogo kurumi wono eserikali gose mbabwanete kumurekerwa kigima nabo gukorigorerwa naki bagukora emirimo yabo moncho murigirire ndo chikiombikio kia KNCHR ekiombikio kia Kenya National Commission on Human Rights nigo bono Kenya ragotebanga ensi ya Kenya mboberi asukurigiriria oborendi boboene bwa kemanya bantu. I will not stop betting, says accountant who won 424.6 million shillings. Ndobote boni kama wiki ya eta nigabetega ko make headlines sana magiga yoko bwera jackpot yichibese charenge 424 million ekirate birenga bono tariko chigotiga go bet umeto muntu go bet umuntu go bet na benge umuntu bwanjete kenyoa ona yasagote banga enchirate iyo arachi gotiga go bet nonya angake nigo agotebanga niganya tugutumika chisiringi chiarenge 500 chisiringi 500 choka kanyara kwebwera anyway mugano yo orase page ya gatatu nyore na boigo onyare ko yosoma akanja in the soup of police payroll protests kanja in the soup over police payroll and protests mugano yora se page ya kyanda nigegotebanga oyigo mutene bwa banyanyimbo asi bono anyorire onyorira se oseni gabwate getiro sana ikiagera bono nigamurikira ne munase amangana yemeshara ya banyanyimbo nabo igo okurobekana buna kwabiri ko korekana asensi ya Kenya ayo negati yari are ase chigazeti chiga gose ari ayengencho gosara manne ase chigazeti chiga kore no chichi county chigendete kwanekera ari chabere chigo kora ebori county yago umurai kurase county yago se umugavano aena ari agenda akucha koro kya bari imeye county ri ya Homa Bay bagendete nigikaro kukorigereria naki babere bagokora emirimo mwancho murire korene na singencho yebiro kirongorigere ringana rimwamu ase gazeti buna bono egazeti ya People Daily egazeti ya People Daily yeri tukoria rero agotabunga Trump red cards. Okay, what are Trump red cards? Ruto over Gen Z killings. Unga umorai bwense kose ekiombe korwa asinsiri ya Amerika nigo bono Kenya rekoro kia ogotago kiwo kwabo igoro yoboiti wabasabe kigori ya Gen Z wabire bogo korekana usubwa korekana asinsi ya Kenya asi amatuko aitire page ya kane but in what could widen diplomatic rift with the US. A report reveals that the Kenyan government committed arbitrary or unlawful killings, particularly during the Gen Z demonstrations. Nara yu epeji ya kane gazeti ya People Daily yeri tukoria rero. Nabo igo
All that you need to know about Chan onye kuganete kumanya igoro yike minane kiga gya Chan igazeti ya People Daily page ya kabiri nabo igo oyo iga Sport Pesa boni boni oyo onyarito kwebwera chibesa charinga 424 million na ndo chinganera mugano oyo norasi page ya gatatu na tokurigerea ase page ya 14 osichi bichachire ase obusio bwe gazeti yo ya People Daily ase page ya 14 nigegotabanga devolution at 12 ekira bono chi serikali amangana ugatuzi amangana ichi serikali chi county aikire ase miaka 12 Kenya's unfulfilled promise chira chitaikiranire gose chira chiaba Kenya chinsi ya Kenya chiri chitaikiranire ase obwango mono ayo naro ale ase egazeti eyo igazeti ya People Daily yeri tukorea rero ekrango korera chigazeti echo mancho murigerea ase dondo yeri tukorea rero ndoche gotabanga alipuka dadake alipomuhimiza waende kwa mganga asaidiwe kupata mchumba wa kumuoa ndoche omongwana oyo maiga koranga mangana yenyo moni gabete gitiro sana akasunyikonya rumuntu bako iwano muntu bako chakienkanere kolinde wona gento kiamugosete mono nkiringa musubati umwawaka muteibono tiga togenda ase umunyanabi togenda ase omuganga ebishimienda no arenge gagotinga ndake ase amagana ya mapenzi okonyora ese chiposte chiri omuntu abegete ase omote westimu umanya gotebanga daktari wa kienyeji kusawata muganga kutoka Kitui bono oyo gani gagotenga wasegota kipusa mmoja kutoka hapa alikataa kutaka alikataa katakata ushauri wa dada yake wa kwenda kwa mganga ili amsaidie kupata mume. No musubati orenge kurigyo mo sache gatoka ngabi yakongere kurwase chinze moche itanga account ya Muranga. No musubati umabaka mutebi tigagwe chanda mono nyo muntu kubolire tiatogenda aso munyanabi. Ako sibele virandi timete usene virandi nali oranyoro mwanchi korende mwanchi murigereria ayade nyasaye okubanga asebire biga abonongo kolera chigazeti cheri tukolia rero nande buna nakumanya ikoroga chinsa ibire gosekera turachikoira naiga no mugene weri tukolia rero nigo turachikorigereria amangana ya ebiasara gose obonchoreria obuonia obugima bwa mitumba andake kayochi kwagora ngayochi kwarogota mutumba ya ukuru kayochi kwagora cyanga cya ukuru ego ritukoria rero ntuchikorigereria naki obuya bwoko gendera gusenga amangana yega mitumba gesa cyange chiga chagete koretwa iga sense ya Kenya naki abantu bari barabonchorere guse bakone cyange chiga naki tali janga chioka ebyasara bya mitumba mitumba wonne tali gotenera mange lakini rende ebintu byonsi bya mitumba naki obuya bwabo mborobi andake naki obonchoreri oboiga bore naki nse ya Kenya genderete gokoria naki rongorwa gusi rogenderete gokoria ase obonchoreria oboigo boncho murigeto bazogusikane ngira ngo kobore agenda gusanga genda kulika ujumbe chago chiga sestude karando chengambaraiga naraiga ogotebanga Zakari Makori Moginda agoteba watching while listening from Bubasi Nyambaruma Kionyo agoteba Salams Club na boigo bari na Fred Nyandieka musima mbia mono sana na Enoch Mochera agota good morning Matilda Nyasaye onganchire na arorire ritukorinde kuganeria rigeriane Helen Mukeira asubuhi njema mbia mono sana oyega otanga rigeriae Helen Mukeira no sia sore kwaganiriwe mambingi ya Peter Omweno agotaba watching live kora chinse mochanya vitunwa masivu bumachoge burabu county ni ya Kisii loud and clear mbia mono sana Surambaya Rosafi watakurwa mkuru kwa Ruben na onde meyo moroberia na umurugio Elinet Nyanchira pamoja na mwana Belden Nyambariga. Bia mono sana se balibonsi banjita burugi babo, banjita bana babo pagancha chi sister chi brother igo onye kogo so kwaso ni timu ya mwago so waso ana mwago aso morobere mbare ngoro bakuveka aba iboli babo afande bafika mako biara bafika timete usini wabike father in law wabika ngaise biara wabika mako biara
amangana na mange usoboire no bonge igo gendera gusanga imiyo murobere iga goika kero turacie gukora kuri ndase bona kirongo gendase umutimuko genda kubika ujumbe yago gabo bana basuge kongera temu nkoroche ikiguma na bagendete kuirana kakonya gotebanga no agendrete kubwatia umurobere kuri ndase kero ikiga tigangenda umutimuko oke ande inchi kuirana na sense moyembe Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bakikuya mandege uzito somya bamura bakikuya mandege nogani gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imisangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyuru kinyumo inyangi usuku kwa kuyomino imijiga ao munabono housewarming parties engagement parties igatie vinde vige bono Getembe television network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masije munaba manyi baitabo bare no bamanyi baigura igeti byetibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika ujumbe wigo gwitira semeria WhatsApp gosiku yakisi migwitira namba 0741499726 yo bombolyo mwanone kirijane gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje tia Getembe television network wetera Zuku satellite channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe television network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya idubego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku satellite channel number 038 Getembe television network ekeonga kiama mogusi Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokora mirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati ali aye chigage emerunge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga
nigo bokorengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakerania mabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukeyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asigika kimyaka 49 ebinki ya Wakenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemi bugutumika chibesam na diaspora savings ase bali kinse chimaiko ase Wakenya pamoja sako yabere osira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire basibaliensemo ya pension boigo abonjereria ibotani na Wakenya pamoja sako iyonyore obukureri ubuya ase chinsebona obosemigoro y'ubutumiki bw'ikibesa chilon munam development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boigochi advance loans boigon korantora muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo Wakenya pamoja sako iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house daraja moja asipara ya kisi sotik sibakire simyasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu ya www.kenyapamojasako.com. Njama lieta ngoro kwa Isaac Omwenga, CEO wa Kenya Pamoja Sako. Sako ya Wakenya Pamoja ni sako ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chara Wakenya Pamoja Sako kune financial institution yao tobwate chibranchi chito ikome na inya chire within gusi ona into tora no konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosegwa ase sake ese wali batala join please njubwango mo join tukini esako yeto na gusi yeto esa magenda Wakenya Pamoja you our concern. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yire nirebuja nande biyemono asentundiye nigo egokonelia ebintu aserigori elianse kegema asetauni gaya bosongo koni bare ebintu asensemo ya electronics electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani blow dry socket cable bulb bulb holder heater nebinde ebinge phone accessories na charger USB cables earphones wireless ports nechisime asensemo ya household ngoni bari chisane thermos ebikombe ebirogo chibesin nebinde ebinge asensemo ya cosmetics ngoni bari body lotion spray air food make up kits sabuni nebinde ebinge ngoni bari
soda neki juice asansemo elia yadwa nkoni bali chi power saw chi generator chi piano ne chi amplifier chi mixer public address systems chi nyange chi solar panel na boigo asansemeli ya stationary nkoni bali chi geometrical set irangi jebikoroto chi kram chi calculator chi rubber ne chi toy semoyende nkoni bali tissue papers chi savet chi dapa chi sanitary towels ne chi toothpaste karutari kwiba chi toothbrush boigo nkoni bali chi fridge ajirira unyare kwegurira ebintu biga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratira ebintu gurite asolsao wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo Building ange na Smart Lady aigasi roundabout ya Busongo asa mange kwana na director o Hazan Wholesalers ase ogo kairigori na mabori ande amange oratware sin number 0722 237187. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Huyu mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua, ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshindwa nifanye nini jirani? Wewe usikii hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nuga Best. Nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ewate okubwa wokurubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea. Nuga Best niko babire bako wenya amarwire ao ayiwa gendere ko bagagucanda mwanya bantu unabono uburwire buri bwa mauga yani arthritis uburwire bwo mugongo watya ulcers amarwire yenda onsi egati amarwire ande niko bako batukubu wene buiga bagutumeka chimashini chekerero niko bagutoka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho ahuru tawasirirongo rya kabere eyiberanga nebengi ya Kenya Women batari rero Nuga Best gotanga mbuya kubwa kugwenia ngora mugaka ke na kigwito mugaka okorra tindi bobe obo man none kero kwacha ono gotarangwa konyara gotano no goikaransa ngwaro konyara goikaransa mugaka aiga ni gore senya getari ya Nuga Best na ndengi mwacha kwa nkori nyagitari kaki uruti naitana ni gutinya gitari kumanyika na mente kaki abana bane uchizindani ntungiro gutungu nigombali rukubarwa kaki nimbe ayo mugaka nagetari yitu nduri ko rusimanyinga nduri ko kobara nduri ko kobekera macho mugaka etu ko bwene ko etera samari ko itana no Diamond meni ambuno ikaranse kana mari ko ikaransirete amari ko anara ko konya go swa senjera yo mubere erinda ko konye ko bwene mugaka na bono tukware ko nyara gutara mugora yali ndialete amari ko anara ko so mugaka ago konyo mugaka ko konyoro samikie yera mbuke kabisa no mugongo mugaka ira ni kubuya igesi ndwe senyagetari yitu ya Nuga Best nduri ko bara nduri ko rusimanyinga nduri ko bekera macho ndonse mugaka etu ko bwene ko etera senjera yekerero asogotumeka chimashini chito chiekerero cha Nuga Best mugaka apuya mole Annyeonghaseyo. Egena Nyasaye tumia Nuga Best. Ebintu binde byonsi tiga. Na Nyasaye bwekakakuraye omenye naenda bwebuya n'obusale n'obwatu muberoho were. Tena kaira wali bane tenwe kera ni ndoto na tuwe clinic. Kyo muganga ne kyo mongena. Na bahira tenwe. Korumba golera machine ye mati. Nanya ko bahira clinic ya arthritis. Igongo bahira tuwa clinic riyo korana manyinga bara manyinga buyare ndo yebe mwaka na wacho chaga orani uyana. Agwacha kwe Nuga Best inchu naye bwenekerie obubwenia bwekene. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye buna mangana watika
kira chingaki ase channel ya YouTube ya Gatembe TV. Nigo tugukora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share n'abasani amuni amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba. Turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao. Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge. Aha, bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu weniabwa amaruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero boime hypertension no borwere kramanyinga ko genda igure somo be. Walfiti itosomete chinchereza to jokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngendu nga conventional medicine, yani ubonyagitali obwa kawaida. Itosomete ngendu nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubikunga amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwari ya marwaire. Nchidende ya gata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akurwese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marikiti guys wako ninyama kwali na iguru wachi wake goroba ya gatatu room 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2.